Catalín del Bosque. El diablo es una cabra y confunde a las tejedoras del bosque. ¿Quién cree que estas chicas son de brujería? Gracias a quien nos han quemado vivas tantas veces. Los molinos de viento cantan una canción aterradora en las noches con luna llena. Las runas están pintadas en la memoria para que no amanezca el día. Catalín confesó que no amamos sino la noche. Nadie ha visto nunca los cascos del demonio y el dominio de sus voces alteradas. Catalín voló más alto con sus manos imitando un águila y desde arriba vio cosas que nunca sucedieron. Los cuerpos silenciados, la carne traicionada, los huesos rotos. Las alas crecieron mucho y muy rápido. Catalín comenzó a perder los pies, los pechos, los ojos. Solo la lengua volaba y cantaba y gritaba y no sabía a quién más engañar. A partir de entonces, la cabra ya no quiso confundir a las tejedoras que aún no habían sido quemadas. Catalín huyó del bosque. Los días perdieron sus noches.